Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, berjumpa dengan saya Angler Jawa. Oke guys ya, kita lagi berada di jembatan Suramadu ini guys. Kita mau ke Madura ya, mau explore spot mancing yang ada di Madura, lebih tepatnya di Pulau Karangjamuang guys ya. Tapi kita ngetrip agak nengah. Oke, sekarang sudah sekitar jam setengah 1 guys ya. Paling lebih ada jam 2-an guys ya. Oke, gimana keseruannya? Jangan kemana-mana, kalian pantengi video ini sampai selesai guys ya. Banyak keseruan-keseruan di video ini. Oke. Sampai jumpa di spotnya guys ya. Oke. Oke, halo guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya ya, Angler Jawa. Sekarang kita baru sampai guys. Baru sampai di tempat kapalnya. Oke, sambil nunggu teman kita yang lagi beli makan guys ya. Kita sambil lihat-lihat pemandangan di sini. Nah, coba kita lihat sebelah sana, guys. Nah, ini kita ada di pinggir sungai guys ya. Tapi bukan di sini mancingnya, kita akan mancing tengah laut. Coba lihat ke kanan. Oke. Nah, itu ada salah satu angler kita ya, yang bernama Pak Tri Wahyudi. Wah, itu angler senior. Nah, lihat dari jalannya aja sudah kelihatan itu kalau sangat senior guys ya. Oke, bagaimana kelanjutannya, bagaimana keseruannya? Oke, kita saksikan nanti guys ya. Oke guys ya, kita akan berangkat ini. Pak Tri mulai prepare. Waduh, pemandangannya sangat bagus kan guys ya. Prepare ini. Oke kakak, mau kemana ini kita kakak?
sekitaran Karangjamuang aja. Kapan-kapan ke pulaunya Karangjamuang. Tapi kita incer ikan, bukan liburan, makanya nengah dulu kita. Oke Pak Tri, kata-kata hari ini tetap setrek dan setrek happy. Ayo Jos, mantap Pak Tri. Kita beralih ke angler Bangladesh. Oke, tetap dengan outfitnya guys ya. Kata-kata hari ini, oke, mau kasih kata-kata ini. Halo guys, selamat pagi semuanya. Untuk hari ini kita mencoba di spot yang sungguh luar biasa spotnya ya guys ya. Karena ini masih mencoba di Karangjamuang. Semoga membuahkan hasil guys. Assalamualaikum ya, mantap. Mantap jiwa. Oke guys, angler Bangladesh sudah melakukan keteruncalan kepada umpan guys ya. Oke, di sini ada Pak Tri yang lagi casting guys ya, apa teknik jigging. Yang mau sarapan dulu. Kaptennya masih kan? Dia kasih. Oke guys, Pak Tri melakukan ketertarikan guys. Oke, oh dapat apa? Wah, dapat ikan tobrut guys ya. Ikan tobrut. Pak, bocel guys. Pak Tri mendapatkan ikan tobrut guys ya. Rupanya juga ikan top. Oke, melakukan ketertarikan. Mana? Kasih lihat sini. Woi, lumayan. Oke. Wih, lumayan ya. Kerepe, punya siapa itu? Awas mocel. Kayak itu kail
Coba tunjukin ke sini guys. Oh mantap guys. Foto. Double strike. Oke. Mana kakak? Tunjukin dulu dong. Sebentar dong. Oke, mantap. Ikan apa itu, Pak? Kerapu mana? Mantap. Coba Mir diangkat. Agak munduran kamunya. Oke, sip, mantap. Oke, mantap. Amir melakukan penarikan lagi guys. Strike. Wah. Saoma ya di go woy. Waduh. Sama sarang-sarangnya guys. Sarang kerapu. Enggak mau kelonggaran kecil ngerau gede aku isin. Wih. Ya apa Mir? Jos. Melakukan ketertarikan lagi Amir. Patri oleh babon gitu. Waduh. Bapak Kapten menarik satu ekor ikan. Ikan baik Patri. Waduh, pari di batu. Maksudnya angkat tadi. Oh.
sedot guys.